bankada Fretilin konsidera Ministériu Saúde falla iha jestaun atendimentu, hodi kauza ba família pasiente sosa rasik ai-moruk formalin, hodi sona mate-isin. Kestaun ne'e levanta husi membru Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, deputada Helena Martins, ba jornalista sira, kuarta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Deputada husi bankada Fretilin hato'o kestaun ne'e liga ho família pasiente matebian balun preokupa, tanba sira selu rasik formalin. Tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu, família balun husi pasiente ne'ebé mate iha ospitál tenke selu uluk formalin, molok sona ba mate-isin. Tanba funsionáriu Departamentu Forensik Ospitál Nasionál Guido Valadares sosa rasik formalin, hodi sona mate-isin, no parte HNGV la fornese formalin ba departamentu refere. Enkuantu kada tinan governu sempre aloka orsamentu hodi haree ba kestaun hirak ne'e, nune'e nia konsidera Ministériu Saúde falla iha jestaun atendimentu, tanba ne'e nia husu atu ba oin, atu hadi'a jestaun atendimentu ho di'ak liután. Ne'ebé sona maka ami hatete, dehan katak osan maka la iha, be família maka dehan kompromisu sosa iha Dili mortuáriu. Ne'e sira hatete beibeik maka ida-ne'e. Tanba ne'e ha'u dehan tuir loloos labele akontese ba. Tanba ne'e mane investimentu Estadu ba eskola. Ne'e, i hal bisnis fali iha kotuk, ne'e sira mane. Ya, haree konsep ne'e. Kuandu akontese ne'e falla iha ne'ebé mak? Ne'e falla iha jestaun. Misalnya kita jestaun atendimentu di'ak. Maibé kada tinan, para sempre koloka osan ne'ebé, tanba sempre kontinua. Sin, tanba ne'e maka falla iha jestaun, ita tenke buka hadi'a nafatin. Iha lamentações públicas signifika katak ema lamenta, buka atu mellora fali. La'ós piora tiha fali. Ne'e ita tenke buka atu halo. No ida ba profesores nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.